Forest Academy Under 18 Cap 2025 sangtilangso pathu aklam angdung keti kepadupon. Karbiang long tes sport na thu pinangan paprang pondo la pena constituency long sistemela pusun football kepadhu kepadupon bomo satak tak si nilip chukela sangtilangso pathu aklam sisteme Forest Academy Under 18 2025 kepadhu padupon lo. Pai kunia cikloni pai kotroksel lompen pathu pangceng ponsi pini ni pai kripli mationg seri ra inkrop horni angdung keti padupon lo. Bangsa ko pathu along lo mo sar po nili bemesi pavitra rongpi assistant video kiri rongpi atu man ping pen chitong don. Pini bangsa ko pathu kachipate pon ke evening star FC ponjan lapen ke 11 brother FC chutiana atum pensi chipate pono. Ke the kachaman pen jok penalty chitur pona kolo lapen ke 11 brother FC atum si winner chipolong ponsi trophy lapen tangka kereng sitame deng pon lo adun thu hini abang ke evening star FC atum si trophy lapet tangkas neme deng pono. Pasok pathu along kerabdun atum lake Karbiang Mountain Mas Council CM Dr. Tuliram Ronghang Dr. Numol Mubin Bokajan MLA lapen ke MEC Pavitra Rongpi lapen ke TFO Bibison Tong pi atum ningkimi pen kerabdun. Bangsa Forest Academy Under 18 Cup kepatir pi committee atum lake Rajan Rongpi Local Committee Ex-President Ronjit Togbi Local Committee President Samson Teron Secretary lapen ke longki tog biatum patir pipon lapen ke angdung rongara atum an kelang lira lon chipidun si mesen pen bangsa ke pathu pachon ponlo nilipen Philip Tiso Sekolah sangtilangso football ke pathu angdung keti lo lasi pini labangso akhela ke binang ko kapot tipon ma pelutang ke osomara tu maphan jitu under 18 atum phan sini tum khela ta bilo lasi pia pot binang ko pelutang ke osomara tum phan jitu la khela dhula ansu se ke thek se aja phan mate MEC kapalong ka ansu se ke pathu dun paprang ponjia phan bangsini tum dak committee hin pen ke boi ponlo lasi non eprang pustameni to pathu bang ke ansu se ke paprang ponji aphan bangani tum anke ke boi ponji kusini tum mathado lasi mili tum ladak ke pathu pustai sangtilangso aphilong bang ke ini mationg tarik li abangke angli tulo la penako isiba keceng da keceng lo nasi ni itu apilta ni itu dak opening lo nasi ni angke lam ni thi odelo si somartum han anso se khela dhula ke paprang pon dia phanse ni tumang ke bor ipon dia phanse ni tumba matha pon nali tuma committee pen labangsu long council ke jatom phan kepede ka chunri jia son duma nili tumbang la sonjalo la jitu ke pathu along klam abang ni uedat la sila bangso pathu along klam aphan itu ma MC sa atin anke nama tha ponje phan bangso ni tu ma hin ka chini MC sa phan talo pen la non no mo na phan talo la pensiam sa phan ta chini pon ini son ta kami kangang ta pathupon bom ji ma oh la son lo ni tung ke matha ke mane mungning ta la song tha se pathu di pon je phan se ni tung ke matha pon ta je sik dolo ini komanda tim tu masih yang begitu pak sedang pun ini angdung keti kacedan pon bangke panjan evening start kan dakso tioni even 11 start la timi pensi pini bang 11 brothers pensi timi pensi pini ke pathu bang cepate pon lo